Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas anapauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ti kunayo anapatig nga ibagayo kanyak, boss. Anda kayat ko ngay paaramid kada kayo kadang iti kakadwa. Kat nagbaligi kayo. Adan tumunos nga itin ko. Anya ngamin dayta, boss. Ala, ibagayon, tapno maipatungpal mimatan iti kabita na panawan. Di kaganat, Dodong. Masapo lang maplano anay bagti maaramid. Sakbay, nga patungpal yo. Sana basta-basta ti kayat kong aramidin nyo. Ala, dumngag ka tay bagak no niya ti aramidin nyo kadang iti kakadwa. Kat masapol nga agbaligi kayo. Wen, boss. Kastagayam ti kayat yung nga ipaaramid kada kami, boss. Anya, kabaalan nyo kadimot lang. Awan parikot iti dayta, boss. Nalakala nga ipatungpal mi dayta. Nang runa ket adu kami. Sigurado nyo lang. Jak kayat ti mapaay. Tano mapasamak na ita, amumon ti sumaruno ang mapasamak. Wen, boss. Di kay agdanag. Sigurado ti baligi mi kadagiti kakadwak. Iso nga isagana yun ti bonus mi. Gaputa makit-kita kon ti baligi mi. Angam, madamag ko man lang, boss. Apay nga ipaaramid yu ti kasjay. Di ka nagsaludsod. Bastag tungpal kayo latan. Nawatam. Wen, boss. Aramiden mi ti bilin nyo iti kabiitan apanawan. Ato yan ti arak mo lito. Pagyamanak, Mila. Awan kayam, anya day jay kunam. Nabilin mo ni Dodong may papaniti plano tayo amang pakidnap ka ni Jana. Wan. Ket lukas kasano umadumanan ti kinabaknang ta. Nasayaat nga rod kasta. Sapay la ko matagbaligid amang kidnap iti day jay nga ubing. Tapno makaala tayo iti dakkel agatad. Di kang danag, Mila. Gapota mapasamak dayta aparit ka kayta. Kumita ka itirwar, Andrew. Nakaragragsak ni Jana nga anak ta. Kabayatan ti panaki ay ayam na kadagitipada na nga ubing. Nga anak mo't dagiti kaaruba. Un nga Rodrina. Ay, sapay la kuma. Tawan to ti dumteng anadagsan aparikot kada tayo. Gagangay matkit di ti biyag dayta, Andrew. Nga masapay la kuma. Tanoadan tuman dumteng nga parikot. Mabailan tayo kuma. Wen, Rina. Nalabit nga awan tinadagsen aparikot adumtang kada tayo. Husto ka. Natalina ay mati panagbiag nga adda kada tayo. Turtulungan tayo mat dagiti agkasapulan. Iso apatsyag adina tayo baybayan tinamarswa. Husto ka, bakit? Alang nga Roden, ingkaayaban ti anak ta. Mangrabi itayon, tapno masapa tayo ang makainan na. Sige, umuna ka nga rodan ni Jay kusina. Taaya bakbiit ni Jana, Ijerwan. Lola Ana, agmano ak. Kasya na ka ti Diyos, Jana apok. Ay na, nagdakkel ka na pok. Wan Lola. Sa nga pulon titawan ko ita. Angam, datayo pa lang tagsarasarita ita. Ngamin, awan da mamakan papa. Awan parikot iti dayta apok. Kailiw kayon, iso ang nagpasyarak. Kasda kami mat, Lola. Kailiw da kayo matan. Awan lang amin oras da mamakan papangak pasyar. Gaputa ka na yun ama kumikom da kadagiti negosyo da. Ala, saan abale, gaputada akmat apok. Saan abale? Medyo mabayag matkit diti panagbakasyon ko dito'y balayo. Nasayaat nga rod no kasta, Lola. Sigurado ang maragsakan da mamakan papa, gapuy ti dayta. Mabit lang, Lola, ha? Inak mangala iti meriendayo. Nasaya at mata na panunot yung tinagbakasyon dito'y balay, Mami.
Kumusta kayo matan kini Daddy, Jabalayo? Nasayaat kami matlata, anak ko. Kailiw kayong aminin amakita. Nang runa ni Jan ang apo. Iso kayat ko matiag bakasyon pa ilaang dito eh. Nasaya at no kasta, Mami. At dan sang patan kan panawan ni Jana dito'y balay. Malaksid ka dagiti babaunan. Ay, una yun. Day tamat tirigat na gaputakan ayon kayo ama kumikum kadagiti negosyo yung agasawa. Ayun gayam, kumusta titaray dagiti negosyo? Naanayas ti taray dagiti negosyo, Mami. Awan matirumso anadagsa na parikot. Nang runa ta mapagtalkan dagiti trabahador mi. Nasaya at nga rod no kasta anak ko. Talaga aparparaburan na kayo ti Diyos. Gapo iti kinasaya at ti panagpuspuso yo. Husto kayo, Mami. Iso akanayon ti panagyaman mi. Gapo kadagiti nabuslon, abindisyon, tinamarso kada kami. Anya ti madamag todo. Kaano nga ipatong palyo ti papaaramid ko kada kayo? Plan-planwin mi pa'y kadagiti kakaduak ti kasayatan na maaramid, boss. Masapol nga min ti panagtanang. Tapno awan ti rumso aparikot. Sa bagay, anda puntom. Ang damat kayam linaon tinagdakkel nga ulo mo rekas ano. Uwin, boss. Kat di kay madanagan. Ipatong palmi ti ipaparamid yu iti kabitan na panawan. Dakayan di makamoy ti amin. Agtalikak kada kayo. Kat siguraduan nyo nga baligi kayo. Nawatang. Uwin, boss. Ipasiguradok day ta kada kayo. Sige, panawan ka pa dito eh. At napatag pa panak. Uwin, boss. Pinanawan na ko ni boss. Uyawon na paimat, tinagdakkel ka nga ulok. Dakdakkel mat ati ulo na, ngam iti siya. Dito, apa yan nagbayag nga ipatungpal da dodong ti paparamid mo kadakwada. Magagaran ako na makaigamit ti dakkilagatad. Plan-planuan da, noan niya ti kasayaatan nga araminin da. Nasaysayat na masigurado na dalos ti amin. Sa narumba nga mamuan ti kapsat ko, adata ti mangpadukot iti anak na. Sa bagay, husto ka. Agtutor talang, mapasamak tumot lang tinabayagan at tarikagay ta. Sapay la ko mga rod, tagbaligi dagiti taom, amang ipatungpal iti daytabanag. Dakkel ti panagtalag ko kanakwana. Yala, di mo pa'y panunutan na itabanag. Ag-relax ta ket. Aginom, kanagpulutan ta, aging gaakay kaya ta. Husto ka lito. Sana bali, awan mo't parikot ta. Nanayas mo't latta ti taray dagiti negosyo ta. Nga uray ditan mapanijay. Nagadudagiti tarakan nyo nga ayop, Andro, anak ko. Baka, kalding, kanda dumapay ti tartarak ninyo dito'y rancho yo. Talaga abak nang kayon, baro. Saan mat, Mami? Ang napataod mi ti basit a kinabak nang mi. Gapumatlaeng iti panaggagat mi nga agasawa. Husto ka, anak ko. Nagagat kayo nga agasawa. Isoan na saliwanwanan ti panagbiag iyo. Kansaan lang aday ta. Naadaan kayo pa'y itinasingpat nga anak nga iso ni Tiana. Gusto kayo, Mami. Kat dakal unay apagyamanan mi iti namarswa. Iti nabuslon a parabor na kada kami. Wan, anak ko. Kat itultuloy yo ti kinasaya at yo iti padayo at tao. Tapno agtultuloy mo ti bendisyon iti pamilyayo. Un, Mami. Kanayon alaglagipan mi dagiti palagipyo. Ala, umay kayo nga roden. Intayo pa ije farmhouse. Inton madamdaman tumanan ti panagpasyaryo. Intayo pa ang merienda. Ta sigurado, nakalutong dari na ita. Alaman nga rod, anak ko, tani, mariknak matan tibisin ko. Adda ka pa'y matlagayam dito'y salas, Diana, apo. Wen Lola, sa anak pa'y ngamin na makaturog. Isong nga agripaso akpay laeng.
Talaga anapas na ka iti panagadal mo, Apok. Nasaya at ikas tangar aramidem. Iso nga itultuloy mo. Ipasnak mo ti agadal, taparakan kamot laeng no makaturpos ka. Wen lola, rumbang lang nga kasto iti aramidak. Tapno matulungak to da mamakan papa kadagiti negosyo mi. Ay na. Makapaayat ka nga ubing. Amoyo lola, awan maibagak kadagiti dadakkel ko. Naragsakak, gaputa nakasaysayat da kanyak. Kan naragsakak, gaputa iso da tinagbalin nga ama kan inak. Husto ka, Apok. Talaga nasingpet ka nasaya at atatawa dagiti dadakkel mo. Kat amok, day tanto met ti matawid mo, iso nasaya at kamot atao. Wen lola, ngamin, kanayon na kasta ti isursuro da kanyak. Kanayon da nga ibaga, arumbang nga agbalinak anasaya at kadagiti tao. Nang runa, no awan matmadi nga araramidan da kanyak. Husto ka, Apok. Malangaro din. Husto da ita na panagrepasom. Ingka maturugan, tamasapa ka pa'y nga agriing inton bigat. At dapay klase, Apok. Naibang nga oras mo, Madam Mila. Ada ka din ni Boss Lito? Awan itanilito dito balay. Nasapa na pa ni Gerancho. Apay, ada masapol mo kan kuana. At dala ko man napatag nga ibagakin ko na, Madam. Wow. Talaga nagpintas ti pamagiyo, Madam. Naggasat matan ni Boss Lito kada kayo. Nang rona kat. Awan anak yo. Just kay kadodong. Ah. Komporme manon nga may bagbagam. Ala, ibagam ti gagaram kat panawan nak ditoy. Nintulatan Boss Lito ti pangibagak, Madam. Angam puwera angaw. Talaga nagpintas ka, Madam. Makapaawis ti langam. Sumardang ka man, Dodong. Ah, Wano, kayat mo ka dita ipolong ka kanilito. ay, saan mo't Madam? Ibagbagak lang matipod, no? Panawan nak dito'y mansyon. Agsublikan iti ayan dagiti kakadwam. Nagmerienda kayo ka din, Mami. Nalpasan, anak ko. Ngam kabarbaruman. Itaban pa'y anasapa ka nagawin. Madi nga mintiriknak. Kayat ko ti maturog. Naurno nga naksamot na ni ti puyat. Agina na kayo mangamin, anak ko. Sana puro latan trabaho ti as-asikaswan yung agasawa. Ay, wan nga rod, Mami. Masapol gayam nga aginanaak pa'y. Tapno sa anak nga agsakit. Gusto ka, anak ko. O sige nga rod, Mami. Panawan kayo pa'y ditoy. Iturog ko labiit. Sana bale, napanan sinukon ni Andrew ni Jana nga anak mi. Sige lang, anak. Sumrakan iti sila yung agasawa kataginaнаkan. Siya kun timang padaan iti apo ko. Sige nga rod, Mami. Kat agyam anak. Gapo iti panagbakasyon nyo pa'y laang ditoy. Adda kadwa ni Jana apanawan kansang petan mi. Malaksid ka dagiti babaunan. Dayjayan ni Jana kakadwa. Agpaliiw kayo anaimbag. Masapol nga agbaligi tayo iti paparamid ni boss kada tayo. Ay, anyamat ten. Sobra man ang ti traffic. Maladaw ako namang sukon ka ni Jana nga anak ni. Ay, ang mga no agmay-may santuman ng ijay madanon ko. Ay, agbusin ang mangkiti. Masapol ang makadano na kanya pagadalan da Jana. Neneng, apay nga agmay-may saka dito, eh? Ha? Kwa? Urayak lang ni Papa. Uncle, iso nga mintimang sukon kanyak. Kasta ka di. Ang mabayag pa nga umay ni Papam. Umay ka, mapantayo pa agmerienda ije restaurant. Amok ngamin na mabisin kan. Ay, saanan, Uncle? Kun may sa anak pa'y mat amabisin. Binilin nak ngamin ni Papa. Ajak sumursurot iti tawa, ajak am mo. Kasta ka di. Tipanyok nga da pampaturog na.
Umay ka, nining. Anday ta. Napukaw ng tipot na. Masapul ang maitugot kay ta. Kakadwa, ilukat yung tiri daw. Ilugan tayong tiuwing. Sakbay nga da makakita kada tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impupok na dodong ni Jana. Kat kanayon mati panagsangit ni Jana, takayat nan ti makasubli iti balayda. Inawagan mat ni dodong ni Rina. Kat agkidkid daw daytoy iti dakkal agatan. Iti ipapan ni Don Lito iti balayda Andro. Adda nadlaw ni Doña Ana ken ni Lito. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kayat ko asika ti makapaliiw iti dayta. Ngam sapay la ko ba ta nagbidto takla ang itinapaliiw ko iti kapsat mo? Anya ti kayat yu asawan, mami. Adda ka di madian adlaw yu iti kapsat ko. Pangasiyo. Ibagayo ko ma. Kas na iba ka. Kayat ko asika mismo ti makapanagnak. Ngamala, dumngag ka parok. Ibagakken ka no anya tinadlaw ko iti kapsat mo. Kas tati kunayo ang nadlaw yu ka ni Manong Lito, mami. Juan iho, tsaka mo, ngam talaga amaditag parparik na kanyak may papankan ko ana. Maawatak tirik nayo, mami. Ngam nasaya at atao ti kapsat ko. Isuasaan nga rod arumbang apagatapan tayo ti kapsat ko. Sapay la ko mga rod takas tabarok. Kat pasensya ka la kuman, iti kasjay anay bagak may papan iti kapsat mo. Apay ka di man na nakasta ti panangkit-kitam kanya, si Kadodong. Ah? Awan, madam. Ang madamag ko man laeng, madam? Ala, damagamon. Adapay papanakita. Kayat ko lang nga saludsuden. No apay adi kay pay lamapnek. Wenno makontento iti kinabak na nga dakada kayo ita. Anya? Apay adamdamagam ti kasta, Dodong. Awan mo't kit di. Di na magkulaang met. Tapno ibagakan ka. Awan karba nga mga agdamag-damag iti kakastabanag. Gapo, tatao nakalaeng ti asawak. Nawatam. Jak malipatan day ta, madam. Ngem sobrang samot launa yan, ti panagpabak nang yo. Gapo ta ultimo anak ti kapsat. Huston! Sumardeng ka na sumanao. Awan mo't lang serbe dagiti magbagam. Panawan nak ditoy. No di mo kayat nga ipulong ka kanilito. Oh, Rina iha. Adto yun ti kwarta ang mainayon ang maitad kadag iti kidnapper. Nakalagatan dayta. Masapol ang maispalan ti apok. Masapol ang makaawidan dito'y balayo iti kabiitan na panahon. Agyaman naklaunay, mami. Kastamat lang ti tarigagay mi nga gasawa. Nakasagana matan tigatad, anayon tigatad nga intadyo. Orayan tayo laangan ti sumaruno nga awag dagitin ang dukot iti anak ko. Sigurado, ibaganan to no sa dino ti pangipanan tayo iti kidkid dawan da. Wan anak ko. Ikararag tayo asapay lakuma. Takas ta ti mapasamak.
Kaasimot ti apukok amarigrigatan iti ayan na ita. Amom lito, kasla makikita kun ti ado akwarta maalata. Karuan Umanumanan ti kinabak ng babayan na niyang ubing. Nagbayag mo't ngaminan ang maalam ti gatad akinid daw mo. Agtutor ka lang. Mamiita na mapasamak ti kayat mo. Gamamom, kaya't ko kumamakita tila nga dayjay nga ubing ita. Orasyak. Napanunot ko mapantapasyaran. Kasanon no mailasin na ta. Ore pa'y mailasin na ta. Awan tumot lang maramidan na. Balod tan ni Diana, ket mabain ken kuana, makaalat ay tidakkel agatan. Alang arudan, maturog tan. Mapantan to inton bikat. Mapanta iti nakaipupukan na. Kita man ita tilangana ang nakapupok. Kumusta, Andrew aning ko? Imawag ka din, nagtikidnapper ka na kayo. Imawag dan manong. Okay. Hanggang saan pa ana ulit? Day tamot nga ron ti padpadaanan mi kanirinang asawak. Madanagan kami launayan iti anak mi. Kasta ka ni. Wan manong lito. Nakasagana ka din ti kwarta nga itidyo ka na kwada, kasransom. Wan manong. Nakasaganan. Katsapay la kuma. Tadidan ibaybayag pay ti panangipupok da iti anak mi. Madanagan kami launayan nga agasawa. Dala, di kayo unay agdandanag. Urayin nyo latan ti awag lagi ti kidnapper. Katsapay la ko matapalubusan dan tumatan ti kaanakak. Wan nga ron manong. No pa'y masayangan ak una iti kwarta ang nagbannugan ming agasawa. Napatpataglat ta kanyak, tibiyag ti kakaisuna nga anak mi. Talaga. O sige nga ron, agawin ako. Inaudawat ko, maispal ko man ti anak mo. Manipod ka tagitsaya maragtaktakas. No apay mo't ngamin, ani dyan apay tinapiling na abiktimaan. Oh, nakakaasi iti ka nakak. Hello, da kayo ka di tinang dukot iti anak ko. Wan, katdumngag ka. Ibagak ti detalye, no kaano yung nga ited ti kwarta akatukad, ti waya-waya ti anak yo. Wan, ngam kayat ko amang nagtitimak ti anak ko. Tapno mamati adiyo din ang ran. Di ka matanagan. Awan ti dakas nga inaramid mi ti anak mo. Ngam tapno mapnag ka. Mabit lang. Ipangag ko titimak ti anak mo ken ka. Pangaasiyo, kasaritak ko mati anak ko. Madanagan ak una yan. Gapo iti kaawan na dito'y malay. Itad mitikid-kidawan yo. Basta saan nyo kumasaksaktan, ti patpatag ko nga anak ko. Sa dino ka di man ang tinaggapwam lito. Maya ti isam mo. Kaslaada na pasamak ang magustuam launay. Naggapuwa kiti balay da Andrew akabsat ko. Napan ko kampay ini kinasarsarita, may papanggan dyan na. Tapno sana makadlaw. Kat, anya ngay ti madamag. Nakasagana ka nun tigatad nga itinda. Nakasaganan ti 20 million ransom money. Tapno mawaya-wayaanan ti anak niya. Ay na. Nakaragrag sa kaklito. Magagaran ako na makaigam iti kasta kadakkel agatad. Gam, palubusan tayo ka din ti ubing. Apaman ama itod na ti kwarta. Kasta ti damo a plano. Ngam nagbaliw ti pangedeng ko. Anya ti kayat mo asawan? Apaman amaala tayo ti ransom. Nasaysayat no po kawon milangan da jengopin. Anya? Kabailam nga aramidon day tayo ti mismo nga anak ti kabsat mo. Apay kidinasaan? Kabalak. Amo ka ni Diana ti agbali na parikot no sana mapukaw. Iso anang saysayat no pukawon mi. Apaman ang maalami ti kwarta. Pangasiyo! Parawarandak ko man dito.
kasi kayo kumakanyak. Kaya't kunti agawid. Agsang sangit ka manen. Oh, ato iti kanam. Mangan kakit din. Di kagdanag. Dandanin ti panagawid mo, neneng. Kaya't kunti agawid ita. Pangasiyo. Mangan kakit din. Naimas na ito inlutok akanam. Apay nga may nga impupukdag dito ay. Anya ti masapulyo. Pasensya ka na. Nga magtungtungpal kami lang itibilin ti busmi. Laki din, mangan ka. Di kagdanag. Ipasigurado ken ka nga awan ti dakas a mapasamak ken ka. Kabayatan ti kaadam dito'y nakaipupukam. At titimpaalam akape anak ko. Agyaman ak, mami. Madlaw anak kalitlitay ka. Madandalagan ako na yan, mami. Ang mga nonyakit din tinaramid da iti anak ko. Di kagsaw iti kasta anak ko. Di mo't ko na anak kasaritam ti anak mo iti telepono. Husto kayo, mami. Namadanagan aklat na. Kaya't ko ang makita ni Jana ang anak ko. Agkalma ka kumalae ang anak ko. Basta kararag tayo latta. Apay ngamin anaulpit ti pada tao, mami. Apay anaramid na kada kami ti kastoy. Awan matiab mo may amadi nga inaramid mi iti pada mi a tao. Nga maapay. Maawatak direk naman ako. Ngaman niya nga roon. Saan tayo umat a kontrolado dagiti pasamak? Ken laglagi pam nga awan pilpil yan dagiti dakes ti panunot na. Nakaturog mat gaya man ni Jana. Napintas na ito yung ubing. Ngam kaasilang, gaputa nagbalin abalod mi. Jak payam mo no anya ti plano ti amok nga uliteg na amismo. Apaman amaalan at ti ransom money. Ngam kit di, jak itulok ang maisagmak. Gaputawan basol da ito'y nga ubing kada kami. Kwartalaeng ti masapol mi iti pamilyana. Nakaumay kayo, met Boslito. Ada ka di masapol yo? Kaya't mila nga makita ti balod tayo, Dodong. Ayan ti silid ngayon na. Ada iti umuna asilid iti may kadwakad saaran, boss. Danunan nyo lata ni Jay. Saan nyo kadi abinaybayan? Pakpakanan nyo kadi matlangit yusto? Di kagdanag, boss. As asikasuan mi ni Jana. Ngam kanayon lang amin ngagsang sangit. Kaya't nakanon ti agawid. Kasta ka rin? Agpatinggalangan iti arapaap dayta atarigagay na. Boss Lito? Sige, panawan na ka pa dito. Mapan kami ka ni Mila itayan na. Sige lang, boss. Anya ti kayat asawan ni Boss Lito iti kasjay nga imbagana. Apaya nagmatidar ka lita Mila. Kunak man no kayat mo makita ni Jana. Lito, napanunot ko nga min tinasaom kanyak iti na minsan may papan ka ni Jana. Anya ka di tinapanunot mo. Tika di pa nang pukaw miken kwa na, apaman ama alam iti ransom mani. Kasta nga rod, kunak man no kwarta laang ti masapul mo kadakwada. Amok ngagpulong ka na kwa na ti ubing, nagparang taitaken kwa na. Iso na saysayat lang na mapukaw amaming pinsan dito'y lobong. Anya, maiturod mo nga aramidon dayta iti mismo akaanakam. Tilang nakalagatan. Ti kapatkan kanya kita. Kit saan na mabaliwan ti plarok. Mapukaw na di nga ubing, apaman ama alam iti kwarta akid kidawag kadag iti dadakal na. Ala, umay kan.
Mapanta itayan ti ubing. Kitain tano kasano tilangana ang nakapupok. Kaano nga ta makaawid? Lord, tulungan na ko ma. Tapno makaawid akon. Mailiwakon kada mamakan papa. Anda umay diti ayan ko. Tulungan nak. Kayat kon ti agawid. Kumusta ka, Jana Iha? Angkal Lito! Apay nga da kayo ditoy. Anya ti kayat asawan da itoy. Angkal! Amok amasirib ka nga ubing. Ket amok amaawatam no apay ang nakapupok kay talitoy. Anya! Apay ngay! Bad kayo gayam, Angkal Lito! Palubusan da kon nga agawid! Maasi kayo kumakanya! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu alawas ang napauwan. Ransom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaungat ni Mila gaputan ako na ni Dodong asaan da makontento iti kinabaknang nga dakadakwada. Nasa umat ni Lito iti asawa na nga apaman ang maalad dati ransom money kat gudasan damatlaan ni Jana. Iti may sangal daw, pinasyar da Lito kan Mila ti balod da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napuluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ti kayat asawan da itoy, Angkal Lito. Kan, uray da kayo, Auntie Mila. Da kayo tinang paibalod kanyak ditoy. Husto ka, Jana. Ket babayan ken ka, maadan kami itidak kalagatan. Ania! Apay ginaramid yu ti kastoy kanyak. Bad kayo! Sana kayat ni Lord ti kasta nga raramidan nyo. Palubusan dagkuman nga gawin. Sumardang kan ngagsangsangit Jana. Balod da kan, iso nga awanan ti maramidam. Wano, kayat mo ti madangran. Mila, baybay amlang tubing. Ket si ka, Jana, agsakana ka. Tapaman na maalami ka nagiti dadakkel mo ti ransom money. Pukawin na kamatan. Anya! Dakas kayo! Ngamdi kayo to pula sa agbaligi ti dakas sa panggap yung kanyag. Agpada kayo gayam adakas kanya Auntie Mila. Oray payagan ano ka. Awanan ti maramidam, gaputadakan, itikot mi. Inkamin dodong. Kat ti kanayon nga ibilin ko kada kayo, ha? Di yung baybay antibalod. Pakanin nyo iti gusto. Naringatan. Amangan numatay, aditay pa'y naala ti kwarta, karagiti dadakkel na. Di kagdanag, Apos Lito. Kasta talaga ti aramidan mi kadagiti kakadwak. Anya ti plano yo. Apaman ang maala tayo ti kwarta kadagiti dadakkel na. Ituloy tayo kaditi sigod a plano, nga isubli tayo ti ubing kadagiti dadakkel na. Wenno, anya, boss? Idis patsayon ti ubing apaman amay ti dati kwarta. Anya,
maiturad yung aramidan daytay ti mismo nga anak ti kabsat yo, boss. Awan ti jakaramidan para tinakkel agatad. Kaasing nga rod ni Jana, boss. Sapay nagpintas nga ubing. Awanan bibiyang ko iti dayta. Basta po kawan yun ton, apama na maala tayo ti kwarta. Nawatam? Wan, boss. Kat pasensya kayo lako man. Itikas na yan na ibagak. O sige. Aramidan mi dagiti bilin nyo kada kami. Rumbang lang. Masapo lang maalak ti dakkel agatad. Akinidaw ko ka na, Andrew. Nagmayat at talaga tiwaga sa napanunot ko. Tapno dumakkel ti tinabak ng mika ni Mila nga asawa. Sige. Yung kami. Agbantay kayo anaimbag ditoy. Ang mga no damakastre ka sa bali at tao. Kat mabistudan nga dabalod tayo. Sige, ibagayo no sa dino ti pangituludak iti kwarta. Tapno amok ti araramidak. Uwan, nakasaganan ti kwarta. Kumpleton. Awan surok kan awan kurang na. Sige nga Rod, itulod ko ijay daan na simbaan ti kwarta. Basta diyo kumadangran ti anak me. Sige, bye. Dagiti ka di kidnapper day jay, Andrew. Anya ti kunada. Kaano away-awayaan da ti anak ta. Isuday jay ti sigud nga umawawag ka data. Kat ingkarina, nga apaman ang maitulog ta ti kwarta. Makaawid tumot ta ni Diana ang anak ta. Sa dino nga ron ti pangitulod am iti kwarta. Ijay daan na simbaan. Kat nakuna na ang masapul nga agmaymay sa akla ang amapan. Tapno saan amadangran ni Diana. Anya, nga, Andrew, amangan mat no may sagmak ka no agmaymay sa ka amapan ijay. Anya nga tano ipakaamumlaangan ka dagiti pulis ti mapaspasama. Mabuti nga Rod. Ang mga nuad at dalaang amay sagmak ti anak ta, no aramidak ti kasta. Di kagdanag, Rina. Agan anadak. Jak itulok amamay saan dak dagiti atat tao. Kaano nga ron ti panang itulod mo iti kwarta? Inton bigat ti rabi, bakat. Kat masapol nga agsaganaak. Isaganak ti bagik, iti mabalin ang mapasamak. Anya matanda ito ay mapaspasamak. Diyos ko, tulungan na kami kumaiti na ito ay sitwasyon mi. Nukasta, nakasaganan ti amin, baro. Nakasaganan ti kwarta akas ransom ti apo ko. Un mami, ururayek laangan ti aldaw, nga ipapan ko iti lugar ang nagtulagan mi. Sabay la ko mga rod tawan akas nga inaramid da iti apo ko. Rumbang laang mami, nukas taman bilang. Jak to pulos ida mapakawan, no adadakas nga aramiden da iti anak ko. Ala, idaw-dawat tayo latta ti pan nakaispal ti apo ko kadagi jay managdakdakas at at tao. Parawarandak ditoy! Diyak kayatan ditoy! Kayat kunti agawid! Awan na talaga. Di dak ikas-kaso. Lord, kasano nga ta makarwarak diti nang ipupukan na kanyak. Tulungan na, tapno makaawid akon. Diyak kayat diti nang ipupukan na kanyak. Iso at tulungan nak, Lord. Jana, apay ka di ngagpukpukaw ka. At ka di marikrik-nam? No nasakit ti tiyan mo, adamot si dito'y kwartom. Apay ka di, ha? Pangasim, Uncle. Palubusan na kun nga gawid. Kailiw kon da mamakon, Papa. Amok, saan ka dagas a tao? Iso pang nga asim. Masyan ka kumamot kanyak.
kayat kundi gawin. Pasensya kan dyan, ha? Nga magtungtungpal kami lang itibilin ti boss mi. Nga di ka madanagan. Makawit kan tumat lang. Makitam tumat lang dakiti dadakil mo. Nga magan-anos ka pa lang, ha? Saan ka pa'y amabalin apalubusan nga gawid ita? Mala, maturog kakit din, dyan na. Makasta, imbagamon ti lugar pangipanan ni Andrew ti kwarta nga agserbi kas ransom. Wan boss, kat binilin ko nga agmay sa amapan mangitulod iti kwarta ijay likodan ti daan na simbaan. Nasayat nga ron kasta. Ala, dakayon tulatan kanagiti kakaduam ti mapan. Ngem apaman ang maalayo ti kwarta. Si kanto na mismo ti manggudas kanidyana. Nawatam. Wan boss, di ka agdanag. Sakon ti makamoy ti amin. Amamuda kami maten. Nalinis ti trabaho mi, boss Lito. Nasayat no kasta. Kasla masir-sir matakon, tidak kalakwarta, ang maana tayo, babaan na diyang ubing. Siguran duwam lang ang matay ni Tiana. Tapno awan ton timitsa, tibiyag tayo, nawatam. Wan boss, sakon ti makamoy ti amin. Sakto a mismo, ti manggudas iti dayjay nga ubing. No kasta, adanton kadata ti dakkel a kwarta, Lito, honey. Wala ni, iso nga umandun tulatta ti kinabaknang ta. Agasam ti 20 milyon ang maana ta. Sa bagay, basit lang na dyan amaksay iti kinabaknang daw. Talaga tuso ka. Agasem, pati kabsat mo, may tulad mo a pagaramidan iti saan anasaya at gapulaang iti kwarta. Awanan bibiyang ko iti dayta. Awan sabali kapatgan kanya kita. No ti makaala iti dakkel agatad. Talaga dakas ni Boss Lito. Agraman anak ti kabsat na. Pagaramidan na iti dakas. Ngayon pasensyakan, boss. Jak kabaalan ti pumatay iti inosente. Nang runa kat ubing pay. Mapanak iti ayan ti ubing. Pagsagana akon. Masapula makasublin iti sidong dagiti dadakkel na. Saan arumbang amairaman iti kinadakas ti mismo nga angkel na. Jana, agsagana ka nining. Isoblida kan kadagiti dadakkel mo ita arabi. Agpaiso ka niti ibagbagam, Uncle. Wan, Jana. Amok ngami nakailiw da kan. Isong agsagana kan, tamapantayon, inton madamdama. Sige, Uncle. Kat agyaman ak unay. Gapot ay sublidak matlangan iti pamilya. Andrew, itaarabi iti papan mo iti lugar nga imbagakan ka dagiti kidnapper. Wan, rin na bagat. Masapul ang mapanak. Tapno makaawid matanti anak ta. Madanagan aklaan. Nang runa kat agmay-may sa kaamapan ijay likod ti daan na simbahan. Kasano no may sagmak ka? Kastang amin ti imbagada kanyak bagat. Jak kayat atub ngaran. Gaputa amangan numaisagmak ti anak ta. Hindi kang danag. Kabaalak asalak ni banti bagi ka. Nakuna ti kolar. Apal tugan dati anak ta. No adda kadwak amang itulod iti kwarta. Anya, nakabutbot ang matanday ta nga imbag-adakan ka. Ay, sungarun ang masapul nga agtungpalak iti kayat da mapasamak. Sige nga, Rod. Pangaasim tagan anad ka, Andrew. Diyak kayat amay sagmak kayo nga agama. Unri na, di ka agdanag. Agan anadag para kada kayo iti anak ta. Sige nga, Rodan. Mapanakon. Tapno sa anak amala daw iti oras ang nagtulagan mi. Ti Diyos ti maktarabay kan ka. Agyamark unay, bagat.
Adda akong dito'y likudan ti daan simbaan. Ang naulimak mati aglawlaw. Kaslawan mat tao. Oh, agpaliwak pa'y. Ngam idisok dito itibag ang naglaon itiran sumani. Ngam agan nadaklang. Sigun iti kolar. Umadayo ak dito'y. Kalpasan ang maibatik ti kwarta. Ngam agpaliwak pa'y. Masapul ang masigurado ka. Akadwada ti anak ko. Masapul ang maalak pa'y ni Jana. Sakbay nga ited ko ti kwarta. At datayon dito'y kakadwa. Sige, agbati kayon dito'y. Siya kunti makamo ang mangala iti ransom money. Anya nga patayam ka din ti Ubeng. Siya kunti makamo kenkwa na, boy. Agpaliiw kayo kit di iti aglawlaw. Ang mga nuad na pa kayo sagmakan tayo. May kanineng, umasidigtan iti ayan ti amam. Sigurado at ransom money tinakadiso iti dahi abanta. Na ikarga iti dakkel abag. Apay nay. Awan mati rumwar iti simardang alugan iti san unang adayo. Agpaliwak anay baga. Amang anual alilawon dakla ang dagiti awanan bayin. Saan dakla ang napadpadasan. Tamaki pinatayak no isuti kasapulan. Adda nagkarasakas iji abanda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta seryetay ta alawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklat ni Jana iti panakakita na iti ulitag, kan ikit na. Nagsangsangit na ito'y. Gaputan di na pagarupan, adang iti gayam kakabagyan na, tinangdukot kan kuana. Iti sabali abaangir, insagana ni Andrew ti kwarta, kat impan na iti lugar, nga imbaga ti kolar, apangipanan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas, anapauluhan. Ransom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adda nagkarasakas iti daydi abanda. Ni Jana, agtartaray nga agturong iti ayan ko. Kat adda nang sarunukan kwa na nakaabungot. Papa! Jana, anak. Daytoy ka din ti ransom money. Naikarga iti dakkel abag. Uwan, iso dayta. Nagtungpalak iti nagtulagan tayo. Ala, darasan nyo ti pumanaw ditoy. Iyag mo ti jacket mo, Nineng. Awanin ti adu payasaw. Iyag mo ti jacket mo, no di mo kaya ti may sagmak. Oh, ato iti jacket. Sige, pumanaw kayo na. Darasan nyo. Iso ka din dayta ti ransom money, Dodong. Tinaikarga iti dayta abag. Wen boy, alangit din. Partakam ti agmaneho. Tapno makaadayo tayon ditoy. Ang mga nuad na nakangag iti putok ti paltug ko itay. Kat adda umay apolis. Apay kami na dito'y mo aginudas na ijang awing. Awanan ti adu payasaw. Ti panagmanehom ti intunaram. Umay kan Jana, anak. Agawitan. Wen, papa. Ngam, apay ngamin ngay may tadit yung ospital. Awan matmati amarikrik na. Kaya't kulang ti makasigurado, anak. Ngam, talaga ka di, ngawan madi nga inaramid da kan ka. Awan, papa. Umay kakit din. Agawid tan. Kayat ko na makita da mamakan lola.
Sige nga agpaiso. Mama! Addan da dyan akin, Andrew! Diyan na, Apok. Ay, nagyaman tayo iti Diyos. Kaputawan na, kasana pasamagan. Wen, Lola. Kunak no dyan kung makaawid diti balay. Mabutbuteng ak unay iti dayjay a lugar. Nang runa iti nagpaputok jay lalaki. Kunak lagit din no siyak ti paltugan na. Anya, apay nga na nagpaputok. Jack matla maawatan, Mama. Apay ka di, Mama. Kitkitaan dak matlatan. Agyaman aktandakan anak ko. Kunaklakit din no di na kan makita pa. Uray siyak, Mama. Ang sayang ti kwarta tayo ngayon nalada. Awan kapatgan kada kami, no di si ka anak ko. Iso asaan asayang ti kwarta anay tadmi kada kwada. Agyaman ak unay kada kayo, Mama. Katsapay la kumata saanen nga ulitin ni... Ni? Asino, anak? Anya ti kayat mo nga ibaga. Am-amom ka di, dagiti nang dukot kan ka. Mama. Sige. Saan kan apilitan amang sumbat iti salsaludsudag? Ala, ingka nga rod aginanan. Amok anabanog kan makaturturog ka. Nalpasan timparamid mo kada kami, boss. Adto iti ransom money. Kompleto na ita. Uray pa'y bilangin yun. Oh, oray jakon bilangan, agtalegak kan kanodong. Kat, pinatayo ka din da diyang obing. Awanan ti rumba nga pagdanagan nyo, boss. Nalpasan. Kat sa ka mismo tinang patay kan kwa na. Nasayat. Awanan tirumbay nga pagtanakan tayo. Alo? In kaya man lagi ti kakadwam, tapno maited konti bingayo. Nakaraglagsakak. Dakil na ito agatan. Umadumanan ti kinabak ng mika ni Milang asawa. Sige, boss. Tayo nakayaban, dagiti kakadwak. Nakaragragsak Klito, honey. At damanan mainayon iti kinabak ng ta. Oray siya ka ni naragsakak. Gapotadakkel na kwarta tinapaandata babaen na diyang obing. Sigurado ka kadi tayo ni Jana. Oan, dakkel ti panagtalag ko kanandodong. Patya kay naramid na tibilin ko. Iso nga awanan ti rumbay nga pagdanakam. Madanaganak lang amin. Ang mga nudumtang to ti aldaw ang maisagmak tayo. No saan da pinatay day dyan nga ubing. Nang runak at nagparang tapay mat nga rod kan kwa. Ti kagdanag ko naktuman. Nalinis nga trabaho ni Dodong. Iso nga awan rumbay nga pakariribukam may papan iti day tapanag. Nasaya at nga rod do kastalito. Sige nga rodan. Ikanak kun iti kwartak. Tama panak agsugal akaduak dagiti amiga ak. Awan parikot. Ala, ibaga mo naman o tikas sa pulam tap numaited ko matadagos. Mayaten ti turog dagiti kakadwak. Ngamsak, sana ka makaturog. Agpaisodak kala kwarta ti bingay ko. Ngam makunkonsensya akmat. Nakapagpanunot akon. Kat aramida kon ti rumbang. Baman iti dayto yung aramidak. Sigurado amalag-anan tirik na kan panunot ko. Ngam aganadak lang. Tapno sa anak ama isagmak. Anya ti kunayo at damagan nyo kanyak, boss. Damagakan ka no pudno a pinatayo ni Tiana. Amangan nga no nakalasat kat isupay tagbalin amit sa tibiyag tayo. Siya ka mismo tinang paltukin ko na, boss. Namin ano ka pinaltugan. Iso ang masigurado ka na tayan. Nakita yung ti jacket na dara-dara. Saan ka di? Sa bagay, dakkel matket di ti paragtalag ko ken ka, Dodong. Amok at di nakabaalan at traidoran.
Husto kayo, boss. Ngam kayat ko kuma nga agpakada-kada kayo. Kayat ko ngamin ti agawid iti pamilyak. Kayat ko nga itid kadakwa dati bingay ko akwarta. Kasta ka rin? Wen, boss. Nabayag mat ngamin ang tinaudi a panagawid ko. Kailiw ko mat idan. Ala, panubusan ka. Basta agsubli ka matla adagos. Gapo, nakasapulan na katig grupo. Nalawag? Sino ka, kabsat? Apay nga mamunag. Anya ti may paikukan ka? Ama mo kayo, sir. Gaputa na kayo ti kabaknangan dito'y lugar yo. Isagam ni Dodong. Siyak ti makanawan ti kabsat mo ani Sir Lito. Kat, anya ti may paikukan ka? Ni Sir Lito ti mastermind. Iti pan nakadukot ti anak mo. Anya. Imat ko dagiti pamanagnak, sir. Agsasao ka kaditipon no? Wen, sir. Kat nakasaganak nga agsaksi kontra iti kabsat yo. Kan nakasagana akmet amang ikaro iti basol ko. Nagbali na kami napaspasurot kini Sir Lito. Aklonak. Nasisira bak iti dakkalagatan ti kwarta nga itangdan na kanyak. Tangtangdanan nak ni Sir Lito iti anyaman nga ipaaramid na kanyak nga illegal. Jak pulos impagarop. Ang maaramid ti kabsat ko ti kasta. Malagip yo kadi ti panangalak iti jacket ni Jana. Ken ti panagpaputok ko iti paltog. Inaramid ko ti kasday. Gaputa ti kayat ti kabsat yo. Ket pukawan mi ni Jana. Apaman ang maalam iti ransom money. Ngem rimming baw ti asik iti ubing. Iso nga impamuspusak ama isubli kada kayo. Mariknak anapudno ka kadagiti ibagbagam. Kat agsagana kang arod. Sikati kang runaan apamanaknak. Iti kinadakas damanong lito. Masapul ang maputi dan. Ti mading aramid da. Anya ti kunam. Damanong lito kan ti asawa na tinang padukot iti anak ta. Wan, Rina bagat. Mami. Jakla impagarot. Takas gayam ti kapsat mo. Tamay tured na pagkwartaan ultimo da kayo a pamilya na. Dayto yan jay bagbagakken ka iho. Apaliiwam ti kapsat mo. Tama di tagparparik na kanyak. Wan nga rod, mami. Aglalaok ti marikrik na kita. Mabainak payin ka na kayo. Gapo iti naramit ti kapsat ko. Amam mo kaunay, Andrew. Kat amok asaan ka akas iti kabsat mo. Huwag mat ngamin iho. Di kagdanag. Saan ngagbaliw ti panakilang yun mikan ka. Gapo iti da ito'y anapasamak. Tinapatag. Ipalubos mo nga agikaro ti kapsat mo. Gapo iti naramid na kinitya na nga po. Huwan, mami. Katsyak pa'y amis mo ti mangiwayat iti addang. Tapno matiliw ti kabsat ko. Anya ka diti ko na yung adamagan nyo kanyak. Mama, Papa. Diyan, anak ko. Ibagam ko makada kami ti pudno. Am-amom kadi dagiti nang dukot kan ka. Ha? Kwa mama, mabutengak. Kuna na ngamin apatayan da kayo, nagipulungak. Diyan na, anak. Ni kadi angkel mo alito, tinang padukot kan ka. Uwan, Papa. Kuna nang awan sa bani, anapatagkan ko na. No saan ang kwarta? Kuna na pa'y nga apaman ang mga ala dati kwarta. Kat pukawan dakton. Anya, ti awanan ba inakapsat ko? Agsagana iti araminak. Masapul nga ikaro na ti basol na. Nang runa ti naramid na ka. Agananan kayo ko, Papa. Diyak kaya't amay sagmak kayo. Ipatpatag kayo unay, Papa.
Mama, kan ni Lola Ana. Rina, bakit? Andrew, sigurado ka ka din iti aramidam. Ipabalod mo, ti mismo akabsat mo. Nasakit da ito yung aramidak. Ngam nasaysayatan. Ngam ti ad-adupay at tao ti agbalin a biktimata. No apay mat ngamin ang nagbanag iti kastoy ti amin. Nalabit a nasisirap iti adu a kwarta ti kapsat ko. Ang bak ng damat. Anya pa'y lakad iti kayat da. Nalabit a naaramid na ti kasjay. Gaputawan pan nakakontento na. Unay matano kastaman bilang. Nagbalinda adakas gapulaang iti kwarta. Awanan maaramidak bakit. At then warrant of arrest para kadakwada. Sorry lang kadagiti pimusay adadakal mi. Nga masapol nga aramidak ti kastoy. Talagang nga ano na dya kwarta. Nakalmanan na dya may nayon, iti kinabak ng mikanimila. Dito, honey. Agsagana ka. Idulin mo pa'y dagita kwarta. Nagado dagiti pulis nga adda di tarwar. Kaya't da kakano ang makasarita. Anya? Anya tiraramida na kita pulis dito sular ko. Anya ti masapol na kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Adda kadi makaibaga iti gasat na, mabalin mo kadi apadtuan ti gasat mo. Pudno kadi ti mabasa dagiti mamalad iti palad mo. Ngam tunggal maysa, naipaayan iti abilidad amang pili iti pagbanagan na. Responsibilidad ti tunggal maysa ti mangeddeng para iti pagtungpalan na. Ti Masakbayan. May samanan at drama nga aggibos tunggal lawas ti isagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sigurado, adalakit din nagipulong ka dagiti pulis, Lito. Siguradong amudan ti amin may papan iti inaramid yu ka ni Jana akaanakam. Sana mabalin. Diyak kaya ti mabalod. Diyak ipalubos sa matiliwak. Labanan mi dagiti nga waran pain. Alang aruden, ingkan iti ayan da dodong, kat lumaban kayo. Di iyo ipalubos ang makastrat dagiti a pulis iti balay. Siya kunti mangidalimanag ka dagiti kwarta. Ano apay mat ngamin nga inruar mo manan iti bag ang nakaikargaan na. Dagiti awaran pain na pulis. Makita day tanong sino ti kalkalabanan da. Dodong, idawluwam dagiti kakaduan. Lumaban tayo ka dagiti a pulis. Tapno saan da tayo ang matiliw. Kakadua, lumaban tayo. Paltugan nyo dagiti pulis. Ado dagiti pulis, boss. Paragkunak, saan tayo akabalan ita? Nasaysaya at siguro no sumuko tayo langan. Anya, apay akas tati bagbagam. Wano, sikati nagipulong ka dagiti pulis, ha? Pasensya kayon, boss.
Ngamjak ngaminan mairusok dagiti aramiden nyo. Anya, awanan kay tibay na. Lukas tangaron, siyak langan timang pataykin ka. Uray ag taray ka. Di mo maitarayan ti bala ti palto ko. Awanan bayin. Manong Lito, di mo paltugan ni Dodong. Ah. Sumuko kalangan ka dagiti pulis. Kailalaam kumatibiyag mo. Andrew? Aglibasak. Diyak kayat ti mabalod. Manong Lito, di mo maitarayan dagiti pulis. Sumuko kayo langan. Kadwam ti asawam, tapno saan kayo ang maisagmak. Sana ka maag, tapno aramirik ti kasta. Oh. Di yun maala ka na kami tiransumani. Kukwamin dahi diya kwarta. Rina, anak ko, itay kapayasaan ang makaid na. Siyak ti maululaw amang kitkitakan ka. Itay kapayapag na. Mami, nangag ko ngamin iti radyo asaan pa'y analpas ti panagrarangat dagiti pulis. Kanti grupo da Manong Lito. Amkag nga mga numayraman na may sagmak ti asawak. Agkararag tayo, anak ko. Patyag asaan ang maisagmak ti asawam. Malakit din, ingkay ti silid ni Tiana. Kadwaam di anak mo. Siya kun ti agpadaan dito'y salas iti damag may papan kada Andro. Sige nga rod, Mami. Inakadwan ti anak ko ijay silid. Ang mga numabutbut ang manan. Sige, anak ko. Katbuyugam matan iti kararag. Takas tamat ti aramida. Anya ti aramidan talito. Nagadundag iti kakadom ang napaltugan. Matiliw na tang samutan. Diyak ipalubos. Ala, umay ka, aglibas na. Magnatay tilikon ti balay. Kasano? Napalawlawanan ka dagiti pulis ti balay. Kasano ta ko mga aglibas? Awanan ti adu pa sa o. Darasam ka diti magna. Tapno makapanaw tan dito eh. Marigata na agtaray. Nagdagsanday ti bag nga ayan ti kwarta. Anya, iyag mo na tabag. Sige, siya kon ti mangawit iti dayto tapno saan ka marigatan. Di dan maala dayto a kwarta. Kaputak kukwatan. Talaga nagadudag iti pulis. Kasano na maabutan data? Patakam kit diti magna. Masapo lang may tarayan tayo da. Sumuko kayo! Saan kayo na magalibas? Saan kami ta sumuka, Apolos? Saan kami amang? Tapno aramidan minada. Dahito ti para ka na kayo. Di mo itapaltugan! Matay kayo, Apolis! Ha! Mila! Pakawananda ko, boss. Siyak ti makagapo, no apay anatay ni Madam Mila. Ngamjak ngaminan mairusok dagiti paparamid yo kanyak. Nang runa, idimbilin nyo ti panang patay ko kini Jana. Dodong. San pa naladaw ti amin, boss? Agsingsing pa tayo dito pagbaludan. Tabarang makarwar tayong tumatlaang. Diya ako namnaman na ito. Awan naman kayam serbi ng ado ti kwartak. Gaputan na tayo mat ni Milang asawak. Laladawan na diya pa nakamiris ko. Unay gaya man na diya pa nakasisirap ko iti kwarta. Ultimo kabsat ko. Katjak pinalabas sa pinagkwartaan. Manong Lito, kita am ti bunga ti dakas nga aramid mo. Naisagmak ti asawam. Gapo iti kinagamrod mo iti kwarta. Kanaibalod kayon kadang iti kakadwam. Gapo iti kinadaksyo. Huwag nga ronan ko. Kat pakawanan na ko ma. Dandani na isagmak ti anak mo gapo kanyak. Amo manong. Kasladyak maaklon. Akabaalam nga ipapatay ti anak ko. Gapula ang iti kwarta. Pakawanan na kading ko. At lunag, nasisira paklang iti kwarta. Saan aramid ko ti kasjay. Sa anak-anak kontento iti adda ka na kami akinabaknang. Gamala, nakasagana ak amang ikaro iti nagbasulak. Rumbang lang manong. Katsapay la kuma. Tagbalbaliw kan. Kabayatan ti kaadam dito'y pagbaludan. Adda pa'y gundaway mo amang ilintag itibiyag mo. Basta agsingsingpat ka dito'y. Wala din ko. Talaga kasta ti aramidag. Agsingsingpat akon. Kat jakton subyan iti mading aramid ko. Aramidam day tamanong. Saan laang kumanga iti sao?
Ikarik na ita. Katsapay lang akong mata dumteng tutyal daw ang mapakawandak. Ato yan ti paalam akapi, Andrew. Siya kung tinangyag. Gaputa makumikom ti babaunan tayo. Agyamanak pagat. Oh. Apay matan ang nagunagday taasan na ay mo. Amoklatan na niya ti makagapo. Unay mat nga minan tinagbambanagan ti kabsat mo. Lalabit nga awan ko maitay jay pagbaludan. Kan saan mat anay sagmak ni Manang Mila. No saan daan nasisirap iti silang ti pirak. Huwag nga ron bagat. Kinapudno na. Malidayanak itikas di nagbanagan ti kabsat ko. Gaman niya nga ron. Nalpasan ti amin. Sapay lakuma. Tapod nung agbalbaliwan ni Manong Lito. Kabayatan ti kaadda na iti pagbaludan. Husto ka lakay. Katsapay lakuma. Tanaw bilang man maikan pa'y iti gundaway a makaruwarto iti pagbaludan ni Manong Lito. Dinanto ko man sublian ti sigud a kababalin na. Sapay lakuma. Takasta. Uncle Lito, kasi kayo mo't anakabalod dito eh. Nagkutong kayon. Pagkawanan na kumadyanak anakan. Danani ka na sagmak. Gapoy ti dakas nga aramid ko. Napakawan kayon, Uncle. Katsapay la kuma, tadi yun ton ulitan ti kasjay ngay naramid yo. Talaga saanan manasan ko. Ikari, agbalbaliw akon. Kat agyaman na kiti kalayo na panang sarsarong karayo kanyak ni pagbalutan. Awan na nyaman na, Uncle. Kahit da ka lang mata makita. Isa ka na yun ngam umay kami dito ayan mo. Agyaman ako na dyan na. Bareng saan pa'y analanaw ti amin. Tapno mailintag ko ti biyag ko. Saan pa'y, Uncle? Basta agsingsingpot kayo ditoy. Tapno makita ni Lord at talaga ang nagbalbaliw kayon. Oh, talaga nagsingpot ka nga ubing dyan na. Kablawan ka, Manong Lito. Kamaudyanan na. Makarwar ka matlangan dito'y pagbaludan. Dayto yung tibunga ti panagan-anos. Kan panagsingsingpat mo dito'y. Kaslagarod jak pelapat siya na naikanak iti parol. Agyaman ak unay iti Diyos. Gaputa dinak binaybayan. Iso ti kapuna no apaya kinabalak aminalbaliwan ti biyag ko. Nga uray adda iti pagbaludan. Husto ka, Manong. Katururayin tayo lang ti release paper mo. Nawayakan ton, Manong Lito. Wala din ko. Katangyaman ako na iti Diyos. Gaputa mapadasak manan tagbalin anawaya. Manong Lito, kasla ka na yun ka makumikum Anya ka diti pa ka kumikumam. May papanay to iti bagbagak a planok nga aramida na din ko. Anya day ta, Manong. Ibagamlat ta. Barang adamay tulong ko. Kabayatan ti kaadak iti ija pagbaludan, adu ti nasursurok. Kang runaan na nasursurok, ket ti sasao ti Diyos. Nga iso ti kang runaan na nang balbaliw iti biyag ko. Iso na panunot ko at ti kinabaknang ko, ket aramatag at tumulong ka na iti agkasapulan. Nang runa na iti maringrigat. Dayta ti planok ita nga aramidan. Sigurado ka, Manong? Itulong mo ti kinabaknang mo kadagiti tattao? Uy, natin ko. Napayagan na planok ti kastoy. Idiadak pa'y laeng, iti pagbaludan. Bayat day ta plano, Manong. Kaddi kagdanag. Adda kami anak kasagan at tumulong iti day ta planom. Agyaman ak no kastaan din ko.
Aramidak na ito'y. Tapno may panagnag ko karagiti tao at talaga ang nagbalbaliw akon. Napintas day ta ang plano ni Manong Lito Lakay. Ano dagiti matulungan na. Nang runa dagiti talaga nga awanan. Husto ka rin na bagat. Kat tulungan tayo ti kapsat ko. Tapno agbaligi ka dagiti panggap ng aramiden. Nang runa, kat talaga mo't ang nagbalbaliwan. Sa bali itan ni Manong Lito. Husto ka, Andrew. Nagbalbaliwan ti kabsat mo. Iso arumbang laang asuportaran kan tulungan tayo. Nang runa ti plano na tumulong kadagiti marigrigat. Uncle, madlaw ang nabambannog kayo manan. Siguro, ado man ang dagiti tinultulungan nyo niya. Wan nga rod ka, anakan. Gamsa na bale. Awanan nyaman na kanyak ti bandog ko. Gaputa naragsakak mo ti aramida kita. Nagado ti biyaga na baliwan, gapoy ti panang tultulong ko kanakwada. Kat sa bali gayam tirik na ti kastoy nga aramid. Nagaragragsakak bukas niya nga agyaman na kanyak. Gaputa dakkel kano abanag tinaitulong ko. Talaga sa bali ka itan, Uncle. Nagbalin kan anasaya ta tao. Kat dayta tiba nagapakaragsakan mila unay. Makita mi tinaan-anay apa nagbaliw mo, babaan iti aramid. Rumbang lang agbaliw ka nagsingsing putakon dyan na. Gaputadyak kayat ti matay adakas ti kabibiyag ko. Ket agyaman ak unay iti Diyos. Gaputentid na pa'y kanyak ti gundaway amay lintag ko ti biyag ko. Impay na kanyak ti baruan am nama. Husto kayo, Uncle. Katrumbang lang abigbigan tayo, nga iso ti pagtataudan dagiti amin a parabor a maaawat tayo. Husto ka dyan kaanakan. Alangar mo dan, Uncle. Mapantayo na dya kusina. Nagpaluto ni Mama itinaimas a pagsasangwan tayo. Alaman nga ron kaanakan. Mariknak mo bisin ko ka. Sige, Uncle. Intay manganan. Tauray siya. Mabisinak matan. Ditan papagayam, tinaggipusan, ti seryetayo ita alawas anapauluhan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.